Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara pengurusi, terima kasih kepada Ketua Hakim dan hakim-hakim, seterusnya tuan-tuan, hadirin, sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian. Syukur alhamdulillah perjalanan kita daripada semalam selamat sampai ke destinasi yang kita berada pada malam tadi sehingga pada pagi ini. Seperti mana yang saya ingin nyatakan dalam tajuk saya pagi ini adalah perjalanan hidup ini. Sebelum itu saya ingin kepada semua untuk bersama menghayati lagu yang saya akan nyanyikan, walaupun lagu ini mungkin tak sehebat penyanyi asalnya. Aku yang masih di perjalanan hidup ini, walau begitu perik getirnya di persimpangan dunia, merempuh badai dan lautan, rimba dan apa jua, tapi yang pentingnya mencari kedamaian yang abadi. Macam mana tuan-tuan dengan lagu yang saya sampaikan? Mungkin liriknya dah tersalah dan mungkin ada yang tahu lagu ini dan saya puas dalam menghafal lagu ni tak jadi. Saya memang lagu ni memberikan inspirasi kepada saya tentang perjalanan hidup. Jadi mungkin ada pengundi saya yang boleh bagi bintang kepada tuan-tuan dan para hakim, mungkin ada bagi mata untuk saya di atas persembahan lagu saya tadi. Kalau tidak pun langsung tak ada bintang. Jadi perjalanan hidup ini saya sempat meneliti kehidupan kita setiap hari. Memang perjalanan hidup kita ini tidak sama, dan perjalanan kita tidak boleh dibantu oleh orang lain untuk kita. Begitu juga kita tidak boleh membantu perjalanan hidup orang lain. Memang kita sendiri yang perlu mendorong perjalanan hidup kita. Untuk perjalanan hidup ini, saya menggariskan 5 perkara ataupun zaman yang perlu kita tempuhi dan lalui. Antara yang saya 5 gariskan itu, yang pertama adalah zaman kanak-kanak. Yang kedua, zaman remaja. Yang ketiga, zaman dewasa. Yang keempat, zaman akhir dewasa. Dan yang kelima, zaman lanjut usia. Jadi kalau lanjut usia tu mungkin saya lah, sebab saya baru meraihkan tarikh kelahiran yang ke-58. Jadi untuk perjalanan hidup ni, saya rasa saya terus gunakan kita lah. Sebab mungkin saya terlalu jauh dengan tengok yang ni semua muda-muda. Jadi perjalanan mereka tidak sampai lagi seperti saya dah sampai sekarang. Daripada 5 yang saya gariskan tersebut, iaitu yang pertama, di zaman kanak-kanak. Saya ingin mengimbas kembali di zaman kanak-kanak saya. Perjalanan hidup saya di zaman kanak-kanak terlalu susah,
duduk di perkampungan jauh ke pelajaran, untuk mendapatkan pelajaran susah, terpaksa bangun pagi sebelum subuh mengejar kereta api. Kalau tak kejar kereta api ni, saya nak cerita, tak ke sekolah lagi tu, tak ada kenderaan lain. Satu tu kereta api, satu saja jalanan. Jadi kalau dengar kereta api daripada jauh lagi, saya kena berlari supaya saya tak tertinggal kereta api tersebut. Jadi perjalanan hidup saya selama itu saya rasakan susah. Sebab itu saya katakan perjalanan hidup saya tidak sama dengan perjalanan hidup tuan-tuan. Di masa dulu, semasa zaman persekolahan, darjah 1, saya berjalan kaki sejauh 3 km untuk sampai di sekolah. Bayangkan tuan-tuan, anak-anak kita sekarang ini bagaimana kemudahannya. Kalau tak dihantar dengan kereta, mereka tak tahu pergi ke sekolah. Berapa mewahnya kehidupan sekarang, berapa senangnya kehidupan sekarang, kita tak dapat bayangkan berbanding dengan zaman perjalanan hidup saya. Yang keduanya, itu ketika remaja. Zaman remaja ini adalah masa kita dah selangkah ke depan, iaitu kita sudah mula mengenal persahabatan, mula mengenal, kita dah tiru orang, kita dah mengenal siapa kawan kita, siapa musuh kita dan sebagainya. Masa itu juga dah mula kita ada bibit-bibit cinta. Masa itu tuan-tuan, dan masih ingat bagaimana di masa itu. Jadi saya akan teruskan kepada yang ketiga, zaman dewasa, zaman akhir dewasa dan zaman lanjut usia. Seperti yang saya katakan tadi, saya tak boleh nak mengimbau lagi 3 zaman oleh kerana masa tidak mencukupi. Jadi saya imbau terus ke zaman sekarang ini, saya masuk ke lanjut usia. Jadi saya di perjalanan ini, saya mungkin perjalanan yang hampir ke akhir. Kalau ikutkan, saya hanya berada dalam 5 tahun lagi, InsyaAllah, kalau disihatkan, kalau ikut kewafatan Nabi umur 53 tahun dan saya ada 5 tahun lagi. Jadi oleh itu sama-samalah kita hayati, kita himbau diri kita di manakah perjalanan kita sehingga ini. Jadi tuan-tuan, saya berharap kerana kita habis perjalanan hidup di dunia ini, kita akan menghadapi lagi perjalanan yang lebih panjang di akhirat. Jadi insyaAllah kita sama-sama siramilah amalan, tambahlah pengetahuan untuk menempuh perjalanan yang lebih panjang tersebut. Jadi saya sudahi dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya'i wal mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih kepada Tuan Pengurusi Majelis Permudah Bicara. Yang saya hormati barisan ahli-ahli panel yang arif dan bijaksana. Saya bersyukur dapat bertemu kalian pada waktu dan saat. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Tajuk saya pada hari ini, ciri-ciri pemimpin yang dipilih oleh rakyat. Yang pertama, pemimpin itu mesti bertakwa dan beriman. Yang kedua, pemimpin itu mesti cakna kepada rakyat, mesti mengambil tahu hak rakyat. Dan yang ketiga, pemimpin itu mesti membuat persiapan untuk mati. Kalian yang saya hormati, saya telah membaca firman Allah tadi.
Pemimpin mesti bertakwa dan beriman kepada Allah. Pemimpin ini mereka akan memastikan bahwa mereka tidak menganiayai rakyat. Mereka akan memastikan bahwa rakyat-rakyat yang ada adalah merupakan mesti berada di dalam keadaan yang adil dan saksama. Wa ima golongan marhain, ataupun rakyat itu berprestis ataupun berkedudukan, berharta dan sebagainya. Pemimpin mesti memastikan bahwa mereka bertindak adil dalam semua golongan. Pemimpin mesti memastikan bahwa jenderal mereka, menteri-menteri mereka, orang-orang kanan mereka turun kepada rakyat dalam bentuk memberi khidmat yang terbaik. Jangan memilih bulu, jangan menganiayai rakyat, karena ini semua akan ditanyai oleh Allah. Adakah kalian ingat ini berbohong? Tidak kalian. Kalian akan dipersoal sebagaimana yang ditanya oleh kita dengar daripada Melaka tadi. Kalian pangkah pemimpin, kalian yang bertanggung jawab. Hati kalian masa memangkah, tiada siapa yang mempengaruhi. Di antara kalian dengan pen pada waktu itu, kalian pangkah mengikut kehendak kalian, tiada siapa yang mempengaruhinya. Di sini kalian pangkah, di sana pemimpin akan bertindak. Yang kedua, saya ingin memberitahu berkaitan dengan pemimpin yang cana kepada rakyat. Lihat saudara apa yang telah dibuat oleh Sayyidina Umar Al-Khattab. Suatu ketika mereka berjalan bersama dengan pembantunya di padang pasir. Mereka mendengar tangisan seorang kanak-kanak menangis bersama dengan ibu mereka. Lantas kedua mereka ini pergi mendekati dengan apa yang berlaku. Ditanyainya wanita itu, apa yang berlaku? Ya, anakku sedang lapar dan aku sebenarnya memasak batu di dalam dapur ini. Yang pasti aku buat ini adalah semata-mata untuk meletakkan anakku bersabar menunggu masakan. Dan akhirnya mereka tertidur. Tetapi dalam hal ini Amirul Mukminin yang bertanggung jawab. Mereka tidak melihat aku berada di dalam kesusahan, aku dalam keadaan marhain. Mereka tidak datang mencari aku. Aku miskin, anak-anakku lapar. Mereka tidak datang dalam bentuk membantu aku. Ini adalah pemimpin yang telah mengambil canda kepada rakyat. Lihat apa yang telah berlaku kepada Sayyidina Umar. Dia sendiri bersama pembantunya pergi mengambil gandum dan juga makanan untuk diberikan kepada si ibu itu, saudara. Adakah saudara ingat pemimpin hari ini berlaku begitu, saudara? Secara jujur saudara yang mesti memberi jawaban. Ana bertanya kepada ente, adakah pemimpin hari ini ente telah menerima khidmat seperti itu? Jangan berbohong ente. Ente dikenakan dengan berbagai tindakan, tetapi ente masih lagi menyokong. Dalam bentuk yang zalim ente tegakkan. Ente yang akan bertanggung jawab. Ana telah menyampaikan khidmat ini secara lisan kepada ente. Dan yang ketiga pemimpin itu mengingati mati. Lantas pemimpin itu membuat persiapan untuk mati. Apa yang telah dibuat saudara? Harian, percakapan, cara bekerja, semuanya diberitahu kepada rakyat supaya buat persediaan untuk mati. Jangan kalian kumpul harta, mengumpul kekayaan, berlegar di kalangan saudara-saudara kita, berlegar di kalangan pemimpin-pemimpin kita. Nanti tidak berkat saudara. Kalau kita buat sesuatu, kita akan mendapat nama di sisi Allah. Ini pemimpin yang takut kepada mati. Ini pemimpin yang membuat persiapan kepada mati, saudara. Dan kita sebagai rakyat rasa terjamin. Kita sebagai rakyat rasa suka dengan pemimpin yang ada. Karena apa? Di dunia dia menjaga kita, di akhirat kita terbela karena mereka. Ingat saudara, kita hidup bukan sekadar hidup, tetapi kita mempunyai kiri dan kanan catatan yang tidak pernah tertinggal. Walau apa saudara ukit, walau saudara sebut sekalipun, semuanya ini akan dibangkitkan dalam keadaan akan dipersoal kepada kita. Lihat saudara, Rasulullah di saat-saat mati, di saat-saat wafat baginda berdiri. Siapakah di antara kalangan kalian perlu untuk membalasi kembali apa yang telah aku buat? 3 kali ditanya. 3 kali saudara ditanya. Kerana apa? Kerana dia tidak mau dalam keadaan dia mati nanti. Ada lagi manusia yang mendatangi beliau dalam bentuk menuntut hak-hak mereka. Lihat saudara bagaimana pentingnya seorang pemimpin yang takut kepada kematian. Mereka tidak ingin membawa apa sahaja, baik harta-harta dunia, baik kesalahan-kesalahan dunia. Semuanya dalam bentuk ingin kepada zifar,
ingin kepada kosong yang tidak ada lagi ikatan di antara manusia, ingin terus berhadapan dengan Allah dengan tiada apa-apa. Sedangkan pemimpin Rasulullah ini adalah yang sebaik-baik pemimpin, yang maksum, yang terlepas dan berdosa dan pahala. Saudara, saya ingin sarankan kepada saudara bahwa 3 ciri ini mesti saudara pastikan berada kepada diri saudara. 3 ciri ini setidak-tidaknya mesti saudara pilih. Siapa pemimpin saudara? Siapa pemimpin yang akan memimpin saudara? Secara kesimpulannya, kita mau menyelamatkan negara kita dengan pemimpin yang bijaksana, dengan pemimpin yang mempunyai tanggung jawab, dengan pemimpin yang mempunyai ciri-ciri yang telah saya sebutkan itu. Saudara, saya ingin surahi dengan serakat pantun. Kutanam padi, lalang yang jadi, kerbau sekandang mendengar kata, pemimpin seorang yang celaka mencolok mata. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Cantik sungguh si bunga melur, mekar indah dalam jambangan. Assalamualaikum, salam diulur, salam sejahtera saya ucapkan. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi merangkap penjaga masa, barisan panel hakim yang arif lagi bijaksana. Seterusnya, saudara-saudari tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Sabdaan Nabi yang berbunyi, man aradad dunya fa'alaihi bil ilmi, man aradal akhirah fa'alaihi bil ilmi, wa man aradahuma ma'an fa'alaihi bil ilmi. Yang bermaksud, sesiapa inginkan dunia mesti dengan ilmu, sesiapa inginkan akhirat mesti dengan ilmu, dan sesiapa inginkan kedua-duanya sekali mesti dengan ilmu. Untuk itu, bukalah minda, lapangkan dada untuk sama-sama kita mendengar modul bicara yang berbunyi Al-Quran penyuluh jalan kehidupan. Sebelum hujah diperkukuh bukti, sebelum bibir mengorak bicara, izinkan saya bertanya kepada tuan-tuan semua, pernahkah kita membaca Al-Quran, kita menangis tatkala itu? Pernahkah tuan-tuan? Atau sebelum ini kita tidak mendekati Al-Quran? Atau jarang-jarang kita mendekati Al-Quran? Untuk itu, mulai saat ini tuan-tuan, hari ini tuan-tuan kita buka lembaran Al-Quran, kita baca sama-sama insya-Allah, kerana kematian bertandang tanpa diundang. Hadirin sekalian, mengikut kiraan seorang hakim yang hebat iaitu Muhammad Awad berbangsa Mesir, beliau mengatakan resam Al-Quran resam Usmani yang kita miliki pada hari ini mempunyai 30 juzuk, 6,236 ayat dan 114 surah yang diawali dengan surah Al-Fatihah dan diakhiri dengan surah An-Nas. Hadirin sekalian, Al-Quran menyuluh jalan terbaik untuk kita lalui. Bagi yang terkandas dalam kehidupan, inilah masanya untuk kita mendekati Al-Quran, membaca, memahami, menghayati, menghafal serta mengamalkan dapat membantu individu untuk membina matlamat kehidupan. Kegagalan adalah apabila kita berhenti berusaha. Jika kita tidak berusaha untuk memperbaiki diri, maka kita akan berada pada keadaan yang sama. Untuk itu, haruslah kita berubah untuk kita membina satu matlamat kehidupan. Ya, sejarah telah mengingatkan kita betapa besarnya Al-Quran ini boleh merubah sikap manusia. Ya, boleh merubah sikap manusia itu. Peristiwa pertama berlaku kepada khalifah kedua, yaitu Sayyidina Umar Al-Khattab. Yang ketiga mulanya begitu marah, lalu Allah melembutkan hatinya dengan ayat-ayat suci Al-Quran. Hanya Al-Quran yang mampu dan boleh melembutkan hati manusia dengan izin Allah.
Hadirin sekalian, Allah Subhanahu wa Ta'ala melihat pada perbuatan, bukan pencapaian. Kita hanya perlu berharap kepada Allah dan sentiasa berusaha dengan bersungguh-sungguh. Kurniaan Allah kepada kita iaitu akal dan fizikal bagi dipergunakan untuk membuat sesuatu perkara. InsyaAllah, ya. Al-Quran seterusnya, Al-Quran mengajak manusia untuk tidak berputus asa, dan Al-Quran mengajak manusia untuk tidak berputus asa dan sentiasa melalui ujian dengan tabah dan sabar. Dengan ketabahan dan kesabaran, kita akan menjadi kental, hebat di depan orang, dan kita boleh berkongsi ilmu kepada orang semua. Hadirin sekalian, Al-Quran yang dibaca dan diamal bakal memberi ketenangan dalam jiwa, ya, bakal memberi ketenangan dalam jiwa. Bagi insan yang menerima kegagalan seringkali cemas dan tidak mampu berfikir secara waras, maka Al-Quran adalah ubat yang menenangkan. Ada berbunyi ayat Faiza maritu fahuwa yashfin, dan apabila kita sakit maka Allah lah penyembuhnya. Apabila kita sakit, tuan-tuan, jangan kita selalu pergi jumpa doktor. Memang kita perlu jumpa, tapi kita kena ingat, ubat adalah alat, matlamat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan, oleh itu marilah sama-sama kita menjadikan Al-Quran sebagai obor sepanjang zaman, kerana dia akan menyuruh manusia kepada keagungan dan kebesaran, menggariskan sempadan antara kebenaran dan kebatilan dalam kemajuan diri, dalam aspek rohani dan jasmani. Al-Quran membawa mesej tersurat dan tersirat untuk membebaskan manusia daripada belenggu jahiliah kepada petunjuk kebenaran. Al-Quran akan menjadi pedoman selagi mana kita berpegang kepada Al-Quran, insya-Allah. Firman Allah yang berbunyi di dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, cukuplah Allah itu sebagai penolong kami, dan Allah adalah sebaik-baik pelindung. Ayat yang telah saya bacakan tadi, tuan-tuan, adalah doa yang telah dibaca oleh Nabi kita Muhammad SAW dan Nabi Ibrahim ketika mana beliau baginda berada dalam kesulitan, tatkala Nabi hendak diancam dibunuh oleh kaum musyrikin, dan akhirnya Allah membantu dengan menutup pandangan kaum musyrikin, dan kaum musyrikin tidak berjaya untuk membunuh Nabi. Dan ketika mana Nabi Ibrahim hendak dibakar oleh Raja Namrud, lalu Nabi Ibrahim membaca hasbunallah wa ni'mal wakil, dan akhirnya api tadi menjadi dingin dan sejahtera. Tuan-tuan, jika kita berpegang kepada Al-Quran, tuan-tuan, kita akan rasa cemerlang dalam hidup kita, insya-Allah. Dan bila mana kita kena ada mempunyai Al-Quran pribadi untuk kita, tuan-tuan, agar kita, andainya Rasulullah masih berada bersama kita, pasti baginda sangat sedih kerana kita tidak lagi menggunakan Al-Quran sebagai bacaan kita harian. Namun surat khabar yang kita ambil, namun majalah yang kita ambil untuk kita ruangkan, untuk kita tutup ruang lapang kita pada saat itu, tuan-tuan. Lihatlah, kesimpulannya jelaslah kepada kita, tuan-tuan, betapa Al-Quran ini memberi petunjuk kepada kita. Yang pertama, Al-Quran adalah sumber motivasi. Yang kedua, kegagalan jika tidak bersama Al-Quran. Yang ketiga, jangan berputus asa. Yang keempat, Al-Quran adalah ujian, adalah peningkat darjat dan musibah penghapus dosa. Dan yang terakhir, Al-Quran adalah sunnah jalan, sunnah Rasul adalah sebagai kenderaan. Oleh itu saya menyeru pada tuan-tuan, jadikanlah Al-Quran sebagai kalamullah agung yang kita ada, yang kita sentiasa bersama dengan dia. InsyaAllah kita boleh merealisasikan, boleh membudayakan Al-Quran dalam rumah kita, keluarga kita dan masyarakat kita, agar menjadi cemerlang, gemilang dan terbilang. Bunga raya mekar dan indah, dipetik putri di tepi titi, berhujah sudah, bersyarah pun sudah. Mohon saya mengundur diri. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang dihormati Musi Majlis,
para juri yang paling lagi bijaksana dan juga teman-teman seperjuangan yang hebat-hebat belaka hari ini. Alhamdulillah, bersyukur saya dapat bersama semua dengan teman-teman di KPP sambutan yang ke-8 KPP hari ini. Tajuk saya hari ini ialah dekat tapi jauh. Yang jauh bukanlah bintang ataupun bulan, tapi adalah masa silam yang telah berlalu. Hargailah apa yang Allah telah berikan kepada kita. Yang pahit, yang manis, jadikanlah azimah. Dan yang pahit, jadilah kamu penama. Hari ini kita begitu hebat ke sana kemari, mempunyai berbagai kejayaan, mempunyai isteri yang cantik, anak yang ramai, harta yang melebar ruah. Tapi adakah kita bahagia? Apakah yang dekat di hati kita selama ini? Boleh kata tuan jawab? Apa yang paling dekat di hati kita sekarang ini? Saya rasa yang paling dekat semua dah jadi jauh. Kenapa? Kalau saya mempunyai harta di laut, di darat, semua kereta yang mewah, tapi saya tidak mempunyai kesihatan yang baik, adakah saya bahagia? Jadi kebahagiaan kita adalah pada kesihatan. Kita juga mempunyai anak yang cerdik. Kita hantar anak kita belajar ke luar negara, menjadi anak-anak yang hebat. Kita rasa kita berjaya, betul? Akhirnya kita semakin jauh dengan mereka. Apa yang dekat sekarang? Walaupun anak-anak ada di sisi, yang dekat sekarang adalah handphone. bukan dekat dengan kita tau, dekat dengan mereka. Dalam satu rumah mempunyai 8 bilik, anak agak handphone, mak masa apa? Dekat tak? Sepatutnya dekat kita di saat kita berusia tua. Itulah yang kita impikan. Terutama macam saya yang kehilangan seorang suami, mempunyai anak 8, 13 cucu. Adakah saya semakin dekat? Sebab saya sangat hebat merasakan saya bila anak saya semua berjaya, engineer ke lawyer ke apa. Silap. Sebenarnya anak kita yang paling kurang berjaya itulah paling dekat di hati kita, yang akan menjaga kita, yang akan memberi inspirasi kepada kita. Kenapa? Sebab mereka ada di sisi kita. Sebab mereka tidak akan pergi ke mana-mana membawa kejayaan. Jadi yang beromak ke hulu hilir, bila dia tengok kita? Jadi engineer, jadi sana pergi luar negara, bila dia tengok kita? Mendapat pula menantu yang hebat, bila dia tengok kita? Tetapi untuk menjadikan diri kita kuat, supaya kita dekat dengan apa? Apa yang kita paling dekat sekarang? Bila di usia macam saya yang hampir 60 tahun, apa cik rasa dia mendekat dengan cik sekarang? Sarang-sarang penyakit yang akan bersarang dengan kita, itulah yang paling dekat. Kedua, tongkat ataupun kerusi roda yang paling dekat dengan kita, bukan anak. Itu yang paling dekat. Tetapi sepatutnya lah, sebagai mak yang melahirkan 8 anak, tak apa seorang saya patut anak yang paling dekat. Kalau dulu ada juga orang nak tanya, sekarang tak ada, semua orang dah jadi gila. Bercakap seorang-seorang, tapi tak ada suara. Kalau rumah apa khabar tak ada, tulis bersingkat je, sayap SYD. Semua direngkas-rengkas dalam hidup ini. Tak ada lagi lah nak cakap, Assalamualaikum mak, tak ada. Dia tanya ke kasih dia tanya kawan-kawan dia. Kita ni ada je. Tengok TV duduk sebelah, tapi jauh. Suami duduk sebelah, ada suami dengan pak mak dia agaknya. Isteri dah dengan cucu dia agaknya. Adakah kita semua dekat? Jiwa kita semua. Apa yang terdekat untuk kita dapat sekarang adalah memiliki kesihatan yang cantik, supaya kita tidak menyusahkan semua orang. Sebab tak ada orang nak dekat dengan kita. Habis dekat dengan hospital, doktor pun menyampah. Kedua, kita kena dekat dengan siapa? Yang terutama Allah. Betul cik, pandai cik. Sebab apa? Bila kita sakit, kita cakap apa? Allah sakit. Masa gembira pun tak ada, Allah yang tak ada. Tak ingat dah, ingat artis, ingat benda ni, kawan-kawan kita yang hebat, ingat kereta kita yang canggih-canggih, ingat rumah yang bercakap-cakap. Tak ada. Bila sakit, Allah sakit. Padahal Allah tak sakit, kita yang sakit. Nak pergi jumpa siapa? Nak cek doktor. Bila masa doktor tu sakit? Kita yang sakit. Duduk. Di mana sekarang ni kita kena kembali balik. Kita kena
kena hidup sebagai mak bapak kita dulu. Ukuah kena cantik, kena beri kasih sayang. Jangan minta kasih sayang, tetapi kita kena bagi kasih sayang seluas lautan. Bila kita membagi kasih sayang akan datang pada kita. Dalam hidup ni jangan sangat meminta-minta. Memberi kepada siapa saja. Hiduplah dengan NGO, hiduplah dengan berpolitik ke yang baik-baik, hiduplah dengan sosial supaya hidup kita ceria. Saya hampir 60 tahun, alhamdulillah Allah bagi kesihatan yang baik lagi. Walaupun tak kaya raya, tapi kaya kasih sayang. Bila ada kasih sayang, kita lemparkan pada semua, Allah bagi kita percaya supaya kita bahagia. Tak perlu kita nak berapi-rapi hidup ni, nak misal-misal. Kalau anak tak balik pun bahagia, tanya dia. Orang kata, jangan mak telefon anak. Dia anak telefon mak, sampai mati dia tak telefon. Mengalah adik, mengalah lagi dia datang haji. Jadi sebelum dia sibuk, kita dulu sibuk. Sibukkan dengan perkara-perkara yang baik-baik, yang boleh menghidupkan jiwa, menyembuhkan rasa dan tak rasa kecewa. Jangan kita mengatakan orang tak suka kita, biar kita suka semua orang. Baru kita bahagia kan? Betul tak? Jadi itulah kehidupan. Yang paling penting dalam kehidupan kita adalah kaya jiwa, kaya hati dan kaya iman. Baru bahagia. Betul kan? Atau kaya kerana kereta? Ataupun kaya kerana mempunyai isteri yang ramai? Bahaya. Itu adalah satu gabungan yang cantik lah. Tapi setiap hidup ada cabaran. Kena ada kekuatan. Kekuatan adalah iman. Jadi apa saja yang kita buat, kita berpatulah. Dan jangan risau. InsyaAllah kita akan bahagia dunia dan akhirat. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kalam apresiasi buat saudara peneraju acara Kombinasi Kehakiman yang sentiasa berasimilasi dengan kebenaran. Saudara penjaga masa, sidang pencinta pidato sekalian, seluruh warga Dewan yang budiman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam perjuangan. Kecil-kecil, kecil bukan sembarangan. Kecil-kecil cili padi. Ayo kita berbicara tentang keamanan. Semoga semayanya terus abadi. Hadirin dan hadirat yang saya muliakan, pada awal April yang lalu, dunia semasa telah digemparkan dengan serangan senjata kimia berbahaya kepada rakyat di Syria yang membunuh secara kejam lebih 80 orang, termasuk kanak-kanak yang bergelipangan di jalan. Alangkah nyawa seorang gelandangan juga berharga, apalagi nyawa ratusan dan ribuan manusia. Saya menyaksikan betapa anak kecil mengalami penderitaan dalam perjuangan untuk meneruskan kehidupan. Ibarat telur di hujung tanduk. Saya percaya kebanyakan daripada kita yang berada di sini pada hari ini sudah begitu lazim mendengar dan membaca berita seperti ini, sehingga kan membiarkan kisahnya berlalu semua. Cukup sekadar bersimpati, tanpa ikhtiar ambil peduli. Dengan ini, saya beriltizam untuk meranamkan tembok keegoan kalian, lalu saya benamkan ke dasar yang paling tinggi. Selagi kita hidup dan berjalan di bumi Tuhan, selagi itu kita teruskan kembali keamanan sebuah pencarian. Hadirin dan hadirat sidang Dewan Berbisi, saya ada 3 persoalan yang ingin dikongsikan pada hari ini. Pertama, adakah ketidakamanan itu penyakit? Saudara dan saudari, setiap kali berlaku ketidakamanan seperti perang saudari di Sudan, di Syria, pengeboman di Bali dan yang mutakhir di Turki, pembersihan etnik di Myanmar dan juga Bosnia, pasti ada nyawa yang terkorban, jiwa yang merana, darah yang tumpah. Jadi, pasti sakit kan? Soalnya, jika ada kesakitan itu, sakitnya itu di mana? Di mana sakitnya, tuan-tuan? Ya, sakitnya itu di sini. Benar,
sakit jiwa mereka yang menanggung dan yang melihat kesan pergolakan. Namun, apa yang lebih benar, keamanan itu akan hilang tatkala manusia telah sakit jiwanya, busuk hatinya. Apabila jiwa manusia telah dirasuk dengan rasa kebencian, dibelenggu sifat kebinatangan, bertuhankan nafsu, maka keamanan tidak akan hadir. Bukan kerana dia itu Kristian, Hindu atau Islam, bukan. Tetapi kerana mereka itu sedang sakit. Dan sakitnya itu di mana? Sakitnya itu di sini. Hadirin, hadirat yang saya muliakan, persoalan kedua, apakah bentuk keamanan? Saudara dan saudari, sekiranya kita menganggap keamanan itu merupakan sebuah binaan, lalu apakah bentuknya? Adakah seperti sebuah kota metropolitan yang penuh kemegahan dan keangkuhan, atau seperti sebuah kubu pertahanan seperti kota Formosa yang melindungi Melaka daripada serangan musuh, atau seperti tembok besar China yang menghalang kemarahan tentera Mongol? Bagi saya, keamanan hanyalah ibarat sebuah rumah yang di dalamnya seorang Muslim bisa merapatkan dahi ke bumi dalam sujud paling khusyuk. Rumah yang di dalamnya terdapat seorang penganut Hindu yang masih boleh berterima kasih kepada Dewa Brahman dan Trimurti. Rumah yang di dalamnya terdapat penganut Kristian yang masih boleh mengakui bahawa Isa Al-Masih adalah anak Tuhan. Atau tempat maksudnya rumah yang di dalamnya terdapat seseorang seperti Cik Saidy Tan, dapat tidur dengan lena dan bermimpi di dalam bahasa Melayu. Saudara dan saudari yang saya muliakan sekalian, persoalan ketiga, di manakah suara keamanan? Saudara dan saudari, pernahkah anda mendengar bait-bait kata yang diadun menjadi lagu? We are the world, we are the children. Lagu yang pernah didendakan oleh mendiang Michael Jackson satu ketika dahulu untuk dunia. Betapa sebesar mana pun kuasa kita, sekecil apa tanah yang kita ada, bumi ini tidak pernah dimiliki pada tangan peraku-rakusan dalam penindasan. Tetapi pada kelembutan cara penerimaan dalam kesantunan. Apalagi yang kita mahukan untuk sebuah dunia yang aman? Apalagi setahun 14 juta peluru dicipta. 2 butir peluru cukup untuk setiap penghuni dunia. Setahun 2,500 anak kecil menjadi mangsa dalam peperangan. Sudah cukup, sudah. Sudah tiba masanya kita suarakan pada dunia. Pilu anak Palestin perlu segera kita ubati. Tangis rakyat Rohingya, darah di Syria harus segera dihentikan. Kebuluran di Somalia harus kita perhatikan. Kerana yang dipijak, yang dihina, yang menangis, yang menderita itu siapa? Kalau bukan dan keamanan yang merintih untuk menghuni. Saudara dan saudari, bicara saya akan terhenti. Namun usaha ini akan berterusan. Saya menyeru kepada sidang Dewan yang budiman, marilah bersama saya dalam mencari makna keamanan. Contohilah seorang Sri Kandi Malaysia, Dr. Fauziah, yang menyertai misi Women Boats to Gaza yang membelah lautan sehingga ke perairan Israel 35 batu nautika semata-mata untuk memberi harapan dan sinar baharu kepada orang lain. Marilah kita meneladani semangat juang 20 orang anak muda Malaysia yang menyertai konvoi ambulans terbesar dunia yang melalui jalan daripada United Kingdom ke Bulgaria sejauh 2,700 km untuk menghantar fasiliti ambulans ke Syria. Hadirin hadirat sidang Dewan yang budiman, kita boleh berbeza pendapat, namun carilah titik persamaan, kerana melalui titik persamaan itulah akan tercetusnya persefahaman yang akan menjanjikan
keamanan. Sekian KPP Seremban, Anita Zuraini binti Syahuddin mengundur diri. Assalamualaikum